subscribe, like, share. Oke, lihat deh. Subscribe. Makasih guys. Dengarnya kau yang ku bilang tadi. Subscribe, like, share. Lungun, roham, pertamiang, degas, belum masak, ulang tali sunang otoda, ulah hundang anggan. Kerja, ulang orsoe, unang masak, unang tak tangis, berdoanya berdoa. Kakak ya, abang-abang juga ya, cari rezekimu banyak berkati. Oh ya, sayang teman ya, rajin menabungnya, jangan merokok, jangan minum tua, rajin gerejanya biar sayang Tuhan, biar enggak. Jangan lupa subscribe, komen,